Signugo John chapter 3 verse 16 Tamni hinba kaitor sengsana sik hamjak pani bagai bini songdari sajlano rohorkha kaitoni o hamjakma sengsani kono hamjakma bai suise manya bo kaitor sakphang ongphanuse borogongui asai phaimani obono kaitoni hamjakmano phunukmani abo kisani kogya kaitorong to tui borogongui phainani srapchani bagai saksakno chikon khe sumsorni bisingo gonijakmani abo kisani kogya obono ongkha kaitoni hamjakma kotorni kotor boni o hamjakmano mungsa mani bai sui manya tei singbono hambaibo ribaiya kaitor sino bisikse hamjak khuk tangphinai tamni hinba kaitor sengsana sik hamjakmani bagai bini songdari sajnano rohorkha bini a sajnano poito khlainai borok bo komoriyawi mathangjak plaimana teikhe kaitor bono rohorkha sini kaitor singno mothangna musungjago aboni bagino bo yapiri seo keo phano komori thangtung kaitor naiya mathangjakmani kok puila kaitorni aroni se phayo bose yapiri seo ba awon bagai mathangjakmani kokno tui sanaibo bono puila singno hamjagrakha kaitor se musungjago singno mothangna bagai kaitorni musungmabo abono ba hingke singbono poito khlai tongnai singbono subrai hini songui phainai rok a mathangjakmani kokno tamni saimanani bagai musungya ong mathangjakmani kok se sini yaphang busuk mathangjakmani kok se sini kasarni mathangjakmani kok se sini kusukni kusugo abono nahari se sing himi thangtai mathangjakmani kokno saimanmani abo singno khaksang rinai tei tongthok rinai a mathangjakmani kokno saimanmani bisingtinyo to kwbangma borok totara hadiriwo langma sokhe sothung nukhung makhibikhe khibi mari thung sengsani joto tongkuri khibiui mari phano jisuno yakaiya tamnoi mathangjakmani no saimanmani bagi pakistano kaisa gotona khanamani boni bumung bat borogit batao samung khlayo bihik pregnant boni serei khorongni je khorok tam tongo borok jisuno yasakha ulokhe borokno bisar thumkha id batani kaisa committee rok hiaba bo aro sao ang jisuno yakaira paithago borok jisuno yakaira hwnoi bihik basa joto id chokmani jagao sogui thapla khlai payo oro ang samani hingkake tamnei khoroksa borok boni hi bohogo basa gana a jisuno gosiui langmano rilang ei bufru borok jisuni bagai thuiman jefruo a mathangjakmani kokno kahamke borok saimano mathangjakmani kokno saimanai borok obo saimanai je mathangjakmani jisuo simise jisuno gosia ongoi thangke a mathangjakmung ang manlak pitor babono kahamke saimano abon bagai bebak khibi thangpano bo thangya bo sao bor thangnai ninaro simise mathangjakmung abon bagai sing kuthukke wansuk lani nangkha sini samung baise sing pailaya sini sakni samung baise pailaya oi sing jisuno yakari thango job maya rang puisa kri bohok sao sak kaham tangya abo baise sing jisuno yakari thangnai lainok kwbangma basajak yangle kwbangma borok jisuni bagai langma soi sodase jisuno yakaira tamnei mathangjakmani kokno saimanmani bagai sing tineo tamnei kihisa bohok sama bai jisuno yakari thangba mathangjakmani no saimanani bagai gejao thangnan tamnei selaba mathangjakmano kahamke saimanani bagai saknangani bagai sini kaitorongkha kaham boni mung simise lobjagui tongthun boni bisikni kok singno huitori liya bo singno bayapse henu afa tamo musung ya joto saimano huni sao jisu kristo singno je jagao tubukha jora jora bo maike sao norno ang te seleng hinja hini sao norok ani kising se hini sao aboni maneno kaito boni joto tongkurui singno huitori liya singno bebak no srai ke phunugui saidi bakya ayang paithago phunukjangmani bijabno bonaile sing osungsano yakarmani yagulo bo osungsaro tamongno theithangmani yagulo tamongno kaitor sino bebak sairi baikhable kaitor boni poito khlanya no kari mungsapan khlanya thangya sini kaitor musungo sing mathangsak thung hune sing te bonai nai 1 Timothy chapter 2 verse 3 and 4 abo kaham phia singno muthangnai kaitor abono hamjago bebak borokno muthangjagui ubino situng hunui bonayo kaitor singno tuitamo wansu abono saiman mani baino ani khale belai tongthogui phayo sini kaitor bisikse hamjak ambo kaitorno belai khno hamjago ani langmari oi phano ang bono hamjago
ani jottoniklai special ang bono yapari rijak jottoniklai kahamno ang kaitono yaparjak jottoniklai jora kahamno ang kaitono yaparjak tamni hinba ang bono belai hamjago bo sakang hamjakmani bagui naidi sini kaitor siring siring tongnai kaitoria bo musungjago bo singno tui tamo wansuk abono ning ang joto saimantung hwnei kebo phano saimainyawui tongthung kaitor naiya aboni bagino to bo boni songjak borokno rohori mang tongo boni bijapno boni phola kathar bai sijak bijapno rohori tongo oriwi tongo kaitoni aroni ama thangjakmani kubuino joto sithung kaitor musungjagoi se tongo hungke ningang tini ama thangjakmani kubuino tamni saimainyawui tong phadising a kaitoni musungmano saiman layano kaitor singno tui bisikse mol brum bruni program snamui tongjak sing abono saiman layano dui pitor tinni noi baksa borok subrai bokok rima tuino khlaina lero hunoi wansung mahaino bo leira hayong yawi bo norno khalogoi tongo khoroksa phano komorthung hunoi bo naiya bebak no borni sumsok yakhartung hinise bo nayo au phano sini kaitor kok narinai kaitor kok khibinai kaitoria bo tak phano khalogoi tongo sing sumsok khlai lama koroi tong phano kaitor tak phano nono anotui khalogoi tongo bathangjakmani kokno saimanthung khaki philtung sumsoni yakni sumsokno khibiwi phaitung kebo phano komroi thangtung kaitor naiya kaitini hamjakmano saide mankha bo singno mothangna bagui bepak samung khlaise paikha aboni yagulobo sini kaitor siring siring khe tongya bo tak phano singno sawi tongo tak phano singno ringui tongo kaitor tak phano saklai tongo bo singno tui tamo wansuk bo singno tui bisikse khasuk aboni bagui bo sawo norokni jotto wana marokno ani thani yakari di tamni hinba ang norokno khasugo sabo amhaike sanai khasukni hinai sabo kaitono kari obhai kebo hini manya sini srishtikorta snamnai seno kari obhai ongise manya bole sini aphaba kaito kaham kaitoni mung lobjak thun borijak